LuxSpa w centrum ogrodzeń z Morzywołu, znakomite ceny, największy wybór, wieloletnie doświadczenie. W ofercie ogrodzenia panelowe, palisadowe, furtki, bramy, balustrady, asortyment do montażu ogrodzeń. Mnóstwo rodzajów i wzorów. W LuxSpawie także duży wybór mebli loftowych. Morzywoł 36A, Morzywoł, @luxspaw.com.pl. Telefon 797-355-341. W piątek na uroczysku Ormanicha w pobliżu Szkucina w gminie Ruda Malenicka odbyły się patriotyczne uroczystości związane ze 160. rocznicą Bitwy Powstańczej w tym miejscu. Ten zryw wolnościowy był jednym z elementów powstania w naszym regionie. Obchody rozpoczęły się od mszy świętej, którą sprawował ksiądz proboszcz z Lipy Marek Relidzyński. Potem okolicznościowe przemówienie wygłosił wójt gminy Ruda Malenicka Leszek Kuca, a przybyłe delegacje złożyły znicze i wieńce przy pomniku upamiętniającym bohaterów sprzed 160 lat. Władze powiatu reprezentowali sekretarz Zbigniew Sadorski i radny powiatu Wojciech Owczarek, który w tym dniu reprezentował też wójta gminy Słupia Konecka. Uroczystość wzbogacili rekonstruktorzy z grupy Partyzanci Powstania Styczniowego 1863. Na miejsce przybyły też poczty sztandarowe jednostek ochotniczych straży pożarnych z okolic, a także szkół z Rudy Malenieckiej i Opoczna. Gościem wydarzenia był również reprezentujący Związek Legionistów Polskich i ich rodzin Jan Krogulec. O wydarzeniach z okresu Powstania Styczniowego mówił nam wójt gminy Ruda Malenicka Leszek Kuca. Jak co roku pod koniec kwietnia upamiętniamy wydarzenia, które miały miejsce 160 lat temu. Dokładnie właśnie tutaj, 21 kwietnia, odbyła się bitwa powstańcza z Rosjanami. Uważam, że powinniśmy pamiętać o tych, którzy walczyli o odzyskanie niepodległości przez Polskę. To dzięki nim dzisiaj właśnie możemy żyć w wolnym kraju. Na koniec patriotycznego spotkania miała miejsce część artystyczna przygotowana przez uczniów zespołu publicznych placówek oświatowych w Rudzie Malenieckiej. Po niej uczestnicy wydarzenia mogli posilić się kiełbaskami z ogniska. Da Bóg kiedyś zasiąść w Polsce wolnej, od żyta złotej, od lasów szumiącej. Da Bóg, a przyjdzie dzień nieustający, dla srebrnych pługów udręki mozolnej. Jeszcze oddźwiękną kamienie na młoty i z twardym ziemią pogada lemieszem i z wszystkich jeszcze kamieni wykrzeszem iskier snop złoty. Więc gdy wiosennym oglądam wieczorem w mgły otulona zagonów szarzyznę, ktoś w moim sercu wykuwa toporem moją ojczyznę. Do wschodu i zachodu, rudę to naszych ojców ziemię. W kraju nie brakło ciemnych mężów, walczyło całe piasta plemię. Lata świetności Polska miała, wielkich uczonych światu dała i bohaterów, których męstwo niosło ojczyźnie wielkie zwycięstwo.